Modhu Purnima bo hitte pala oi? Bhogoban Samma Sambuddho amologot ek somoy Paraliyo nange ekkan jarot Buddhoi ek borsa hadeye goi de. Begai hadeye goi de Buddhoi sidu. Ei se jaranot ekko dangor et pal bangine ecche de. Ede ede juddo bajede je etto porajoi oye sibe ekkore edo pal bangine gai gai santi guri thebatte ecche de se jaranot. Bhogoban Buddhore lagot peyegi, o Buddho tar gobin, Buddhor gombhir sil somadhi proggamoi Bhogoban Buddhor iyegan dinei de, sengeran dinei de gai gai sroddha jakke ettoi. E Buddhore seba gorede jedokkani iye gore. Pani ananagoi, jemon Buddho sabekko loi pindo soronot jade sabekko dhori nidibo ador bo hure gele Buddhore dibogoi sabekko. Te Buddho pindo soronot jai adamot. Adamottun ekka durot guri ai jaro bidire gobin jarot. Te Buddho pindo soronottun elegoi aro sabekko adaman pele gelegoi jarot lumilegi aro sottun dhurinei Buddho thaide sidu song goda jaran dhurinei de edokke guri. Senne gotte gotte bandorbor sroddha jakke de. O, ibe hi gombhir, gobin sonyasi, dol kha. Ado edare pujo gore de na ettu. Taro sroddha jakke hi guribo? Ek somoy modu, e dhoronor modu hat peyede, edokke moba hat peyede. Ei se moba hadot, moba ye, Bhogoban Buddhore se modu hattan Buddhore dan gocche, idi hissu do diber nei. Bhogoban Buddho se moduot heye. Sidinne ei purnimar dinno elode. Buddhist-une senotte Modhu Purnima honde edokke gurinei. Ei purnima bore. Bhogoban Buddho hitte se hiyonga iyeganot jeye, jaranot jeye hobor ponne? Bhante, bhante, hocche bajeyon de sigon ekkan nogonyo ekkan hodatte. E hoda bara bacche, bara bacche, bara bacche ode de bhante un dibak oi jeyon de, songho bed oi jeye de. Buddhoi mana golle o no sunon de ar jeredi. Hocche bajade bajade monanit eto hajor, eto gereng, eto okusol sommi, tara guru thakurbo soyong Buddho mana golle o no sunon de ar se dhoronor. Hocche bajile sedokke oide. Se dhoronor oide. Ei hocche baje baje indi jauluk, edaloi jauluk, indi hangang, undi jok parana, ei sei loralori gorana, enne munissoror mon sob somoi sonchol, lub desem bora, sondeho sob somoi jinissan ei dhoronor thai manuccho milileyo. Haron nitto hocche baje hot sotturu ede hi gorer nahi, hitte hoda holdi, honna hingiri hoda hor, hitte siyen holdi te, enne nitto ei dhoronor doubtful mone thande. Emon monanire gereng botte botte jeredi soyong Bhogoban Buddho tara guru thakurbo mana golle no sunonde. Buddho tinbar mana guribatte jeye. Sot hoyekko jare hoye ojabin dussil bhikkhu elakke, ojabin mogorami bhikkhu. Buddhore aro bojong bojong hoda hoye dabi don. Te Buddho no jai ar tinbar bara. Te sale thago toma eloi tumi. Gai gai, demoi demoi ebol santi guri thago, toma doge tumi hoda hole dokke no jano. Ei jaro bidire jeyede, paraliyo bonot sene ene borsa baj ecche, Buddho sidu borsa baj docche. Hobor pone? Dussil manuj, bojong ham guriye, hocche bajiye, mot heye, sanda guriye, prani hotta guriye, ei sei gosur guriye. Ei dhoronor munissoror loge sot byaktir sit no juredi. Bhogoban Buddho dokke manujo no tande iduguno loge. Amonor do sojjo noi, o noi, sadharon manuj. Buddho yo degette hana homot pani daline lam nei. Jigunor sroddha nei, hono ekkan kusolan dhoribette tara monan ijo gereng banney. Buddho sidu manana hoda no obo, ar atte somoy nosto. Ei senare hoide gom somajje sil paleye, gom susomaj e dhoronor manuj no pele bile gai gai oleyo thanagoi, tobuyo sil somadhi palana, gom haman gorana. Ajkal manye hi honde? Somajot puchchong ekka mot habor longi oi hara hona. Ekka ekka hong sat pada honge ai pach pada okto okto somajje lak pabi ole. Ajole mone hoide sibettun hebatte mo. Hara habatte mone hoide. Mije hoda sur guribar mone hoide, uju hoda olode sanda gundo guribar mone hoide tattun. Mot hebar mone hoide, siyen olode plain hoda. Jara ribengottun poranor murottun sil palan gom. Sigune dorkar ole gai thebak hoi di. Tobuyo se mot heye loge, mot no hebak tara, sanda guriye loge, gundo guriye loge, suro loge, denga loge, paji guriye loge, no guribakke tara. Ei thik siyani sil palenei gai oleyo thana, haron dhormoan no palele dukko de. Sudu iyo jinghani duk noi, ittun bej boyongkor aro moranar pore. Jara dhormo sil no palan. Dhormogan palade palade jigunor ribengor poranor murot sommegoi. Sigunore ar mot no hej, hara no hode, sanda uno no guri, mije hoda no hoj, bap mare ohoda no hoj, buro burire ohoda no hoj, pirani hotta no guri, sur no guri, iniyo ho no pore ar jigunore. Jara ribengottun poranor murottun Buddhore sinnon, sroddha gocchon, jannon, gai gai pabo hamani bondo oi jebo de sigunor. Sedokke sroddha jagana Buddho idu. Buddhor pottan hobor pebatte, adibatte. Ei, senne sroddha loi adile de mukti pebo de ekko manuj. Bhantegun hudu hocche bajeyon de? Kosambi rejjot hocche bajeyon de, buccho? Kosambi rejjot hocche bajeyon de bhantegun. Ei Buddho dana jone ne Buddho je hoide jeredi. Jarot gaga jingani hadallo. Jokkene nahi bhantegune hocche bajana ei sei bodnam gora guri nitto sok jola joli dayok no san, dayika no san, ei sei pul pala hoda hoi goron. Te dayogottun bitrishna jayegoi, ai bhantegune ta hoi to hocche baje baje. Silo hoda nei, somadhi hoda nei, trishna hoi gorana, nirbana hoda nei, kormo pholor hoda nei, sorgo hoda nei, norogo hoda nei, igunor bana hocche bajana, bana hocche bajana igunor. Jeredi siyong no dona. Sroddha no ole dan dokkine guri no pare do. Hodo duk gurinei, ham gurinei, jum gurinei, bui gurinei, saguri gurinei, baguri gurinei, business gurinei ole hodo manye je jeni guri pare tenga poije ama. Se tengagun amonoro mone hoide mui ei dan gorongotte tengagunor phole mor punyo odo. Sei manuchchore didung je manuchcho igun deserve gore. Bap ma mare dine rede mot khaibo, sur gore, ei se gore, ojabin nitto he helo helo gelo helo. Sibere dan dibar mone no hoito. Sroddha no jage. Sroddha jokke udi jeyegoi bhikkhu songhor proti, siyong hoda no goron de ar, habor sugor hoda no goron ar, habor sugor purbucche oi jeyegoi, sibor pada pada oi jeyegoi, bhantegunor peduno bhat hei padon, ei dhoronor oi jeyegoi, siyong dan guri kene ar. Sroddha no oi je. Haron silo hoda nei tarattun, somadhi hoda nei, nirbana hoda nei, sorgo hoda nei, kormo pholo hoda nei, bana hojje bajana hoda. Dibak oyonne bhantegun, te tare bodnam gore, te tare jempai ese gurinei. Ijjot bijjot nei aro, manuj nei, jon nei, raja nei, moharaja nei, poroja nei, ja mujunge pai hojje bajan nei. Te Buddho jokke gai sil palei jaro bidire agegoi. Dayok dayigunor birokti feel oye, ai hojje bajanne bhantegune amottun bej aro eje. Dan dokkine no dona, haron sroddha no eje. Oma, bhantegune dekkone, mori do pebo de nahi, eni guri lelecche pet gurinei. Te tara bulon, o. Ado hi dayok dayika de do honyo ebakke na, seba no guribakke na, ei dhoronor golle. Hamakkai hi bul elo amar, Buddhore hoda no sunene parange ei durgudi amar. Ei Buddho idu salam guri gocchon didi aro, "O Probhu, amar bul oye, ejen map gor. Ditiyo bar aro ei jagoi tui lokaloyot manuj thande jagat dhormogan prochar gorli, ami to hoda sunibong." Te Buddho ei jaide te puron adit phiri eje aro. Ei janye Guru Thagure mon no hej, puranni hole no hej, bhante sidinnettun dhori puk peledi jana siyen. Hara no hoj tongo. Ei jen peledi jana. Bap mare ohoda no hoj, bojong hoda no hoj, sor sorire duk no lage, hosto no lage. Buro buri palade sojjo dojjo lagibo ji, nitto jedera ure ure ei sei guri hoda hoi no pare borjon doi. Ei no guri ikkole ei jen peledi jana. Deng paji no guri, sur no guri, paji no guri, ei sei no guri ikkole. Oi no guri, guri Guru Thakur hoda jiyune mani paron sedokke gurinei sroddha thai. Ei jigune nirban hoda, nirban adi paron de, jonme jonmantore sugon adi. Guru Thakur hoda no manile obaddo gurile, hudukkun manye je mone goron de. Bhante ba bap ma jokke sot upodes dibek ba deng baji golle goi jokke dora puribek ba dokke guribek ba bappor ba mabor doubt agede, pobo ecche bojong ham gocche goi ba bhante. A hudu jeyot, rede bile dokke dokke hono ekkan gocchecche. Na, na, mui do nottulo jeyonge, ba onyo somo modo do bera jeyonge. Mane excuse banene bane bap ma bore suk guri don de, mone goronde, wah, ecche babare hobor no pai dongoi gollo. No. Gal madine madi mije hoda hone hoi, guru thagurore bap mare tui je suk guri doj ba solona dinedi bichchot janani bacche mone gorocche. Mui do smart, bap ma hona hobor no pai. Te mone gorede je tuition-ot jeye pobo jibo baba. Hudu deng paji goren lodi. Ene aro bekko doi te hotte, "A, hudu nottulo jeyonge, se hotte ecche adha ghonta late." Ajole hudu deng paji gotte deri oye de. Eta nor gore. Ecche overtime pore de mastor bo, se hotte 1 ghonta late. Ajole je hudu dong ole tuition-ot do no jai, hudu ganja hei ai bir gecche hudu ole. Ba deng paji gocche oye de no. Te ta abeyo side sada manuj bhante yo hoito side sada manuj bichchot jeye obo ai. Ar mastor bo 1 ghonta bej poriye gom na oye patturu turu mo pobore. Bappoi mone gorette, bhante mone gorette. Sattroboyo mone gorette, dayokkoyo mone gorette. Ah, bhante hobor no pai. Janonge ai smart mone gorede. No. Mije hoda hone hoi thogabaji gurinei guri gal madine madi jodi tui guru thagurore jodi bap mare jodi se dhoronor guri bere hure thocche oi. Tui bap mare no thogor se ajole, nijore nije thogotte tui. Nirbano pottan tor bondo oi jalloi di. Sugor pottan bondo oi jalloi di, boron dugo pottan. Senare hi hoide? Nijor soba salo gatto bile morono gatto nije purona hoide. Nijor morono gatto, soba salo gattore nije purona senare hoide. Ar manye mone gorone babare ecche enne gocchong, ma hobor no pai jebo, juj guri ecchong goi jebo. Noi. Bap mare singiri mije hoda hone, bojong hoda hone, pulu pala gurine guri, guru thagur loi gal madile, eje gurile, sigun bala no on. Sette bap ma jodi mon no hej put, hara no hej put, ba guru thaguri, dayok dayika, gome muge boi suge santiye ho, deng no gocchu, paji no gocchu, por pagolle ei sei mije hoda, borjon sujjon sogun no baje guri, bor bor oja gun loi ber gunye hoda hona gom noi. Oi mui no gorim, guri. Ei dhoronor sroddha jara jage paron monot, sittut, nirbano podot sigun already ada docchon. Ei dhoronor. Ei senotte Bhogoban Samma Sambuddho hoda no suninei, Guru Thaguro hoda no suninei, mane one dugot pocchonde, Kosambi sidu pocche bajeyonde. Aro ekko golpo hoi dong mui Kosambi sidu, doge nei. Kosambi sidu aro ekkan jinis. Hiyanye gurinei manye dhormoan sinile gai gai pabo hamani bondo oi jai oi. Kujuttara, Kujuttara nange Buddho amolot ekko dasi elode gabur porogorot ham guriye. Kosambi rejjor rajabo nangan olode Udena. Udenar begottun dangor ranibo olode Somaboti. Somaboti hub Buddhore sroddha guriye elo. Aro ekko mo olode Magandiya, jibe Buddhore lodo makke Magandiya. Buddho trishna mukto manucche mile dene de Buddhor hi mon goli jabo goi na? Buddho no loi, o bek onitto. Muiyo agongoi, joto tui saji de jan na keno. Je payana gorot jana pore. Joto Biswa Sundori Miss Universe loyo. Joto kichu dol o, rup o, rongo o. Se Magandiya bappoi Buddhore toge toge ecche de, mo jibo bodimbi. Edeyo Buddhore lobatte pagol, se Magandiya. Onitto iben, goda gu, goda muk, gingore para. Adori barar, sep, mak, puchchoi goda boron se hiyeganor proti trishna guribar hi age? Bek hoi jalloi, bek hajor. Edar siyen sunine rag utte, ma, more hajor hoi Buddho. Haron te no buji, gyan nei Buddho hodagan bujibe. Joto Biswa Sundori dol mile oba morodo, je agelloi, je osugor, je puj porelli, nagodi sigon porelli, mak porelli, gutte uri porelloi. Sogo lebor, hano gu, hano puj, sigon, nago beda, hoi dol agede, bekkunor ek dokke je. Hi Negro ho ar tumi European ho ar English ho ar Japanese ho. Sen buji no pare de. Onitto hudu dol songsaranot Buddho no loi. Magandiyare hudu lobo trishna mukto manuj. E rag utte de, o ma, eto dol mili, tui more eto hai dhoronor hocche tui onitto ei je hajor loi budi se dhoronor hocche rag utte. Ei Udena rajar mo. Debe goda mokko Somaboti, sibe hintu Buddhore sangadik seba gore. Ei se Somaboti dangor ranibo sot ekko gabur elode, dasi elode, sibe nangan olode Kujuttara. Haron ranittun do sagor, sagorani than do. Phul sajeye, floor clean guriye, habor subor baj guri diye, ranittun no thebak ne. Hajar hajar das dasi ham guriye dono. Ei se moddhe Kujottara elode olode ta haman olode bajarottun dol dol phul hini aninei ani phul sajana din magine goran dol dege para top banana ei se in charge te ei dhoronor. Rani daily 100 sorno mudra de tare. 100 sonar tenga loi coin loi bajarot jeinei je dol phul ani anai goran sajanagi tar daily ham siyen, siyen hada hittugan bana sittu. Somapati do siloban rani. Hintu Kujottara hi gore, daily phul hine jai 100 tenga loi, sorno mudra loi, 50 tengar phul ane, 50 tenga bo podot bore toi sur gore de te, guboi di. E senne guri guri jingani hada, 50 tengar, 100 tenga daily doro guribo, 50 tengar phul hinibo, 50 tengar ani anai goran sajai. Somapati do hobor no pai te. Ha, sajai ai dol guri sajai, 50 tengaro balukko pai. Ek somoy Bhogoban Samma Sambuddhor jehetu pujari Somapati ekta. Ei je iyet, iye je iyet Kujottara. Buddho hi hoi, hi dhormo desona degoi nahi? Ei iye do haron iune jei no pan. Iye Somapati dagi. Haron ede hujula hubot dide de rajare. Iye Magandiya. Senotte se pressure ede harai Buddho idu no jai. Ei iye jai di. Ta dasibo di padai de Buddho idu. Honokkan dan doi, ei dhoronor honokkan iye loi, dhormo desona suno Buddho hi holo. Senne otte otte Kujottara daily Buddho idu jai. Buddhoi dhormo desona de. Eto mon di sune go haron je ranire hoide puribo gi ele aro Buddho hi dhormo desona di. Suni tebo goi senne gotte gotte margo phol lab gocche de Kujottara Srotapotti oye de. Srotapotti margo phol jara lab goron sigun norogot no jan. Hugur sugor eman poju pokki no ejon doi. Sari upai opa peredoni no jormebakkoi tara. Iye osur no obakkoi. Ar srotaponno jara on, sigun gal madi no paron, edokke iye gurinei. Mane, nor opayot jaide se hamani guri no paron, sur tur ei se sini no guribak tara. O, Kujottara srotaponno oye goi, daily jai, eje jai, jeje Buddho idu, jebo, Itibuttuka, Itibuttuka ekko boi age je Tripitokot, Sutro Pitokor moddhe Itibuttuka. Se hodani jabotiyo Kujottara hoyede Itibuttuka boibo. Mane Buddho ingiri hoye gurinei guri Somapati dhormo desona sunibogoi Buddho idu. Aro ebo belle ole guru thakurbo te dokke gurinei bekkune hando guri suni tebak rani dagi Somapati dagi Kujottara hoi dibo Buddho dokke dokke hoye anya anya hoye. Ei Itibuttuka Tripitokot hoyon mane ingiri hoyede Buddho senor iyegan ottogan. Jidinne Srotapotti oye goi margo phol lab gocche Kujottara, tar hille bajarot jar. Aro 100 tenga withdraw gocche. Ecche hintu double phul loi ecche goi. Haron din maine 50 tenga loi ala jai, 50 sorno mudra loi phul ane goi. Ecche 100 tengar puro ain. Ekkore phule bori jeyon doi, ektal ala jala phul jaro oi. Oma, Somapati hotte, "A sidukko hi phul, hi sotta oyon de nahi, idukko phul, double phul dungon di. Se age bana 50 tengar ecche 100 tengar double no obak ni." Te Kujottara bondona gurinei guri, salam gurinei guri, map magette Somapatittun, "Maharani, mere map de, mui bhul gocchong." "Hi?" "Din maine 50 tenga gubonge mui tottun." "Hingiri?" "Phulo tenga je 100 tenga doj, 50 tenga ranong, 50 tenga mui gubong. Bhogoban Samma Sambuddho idu dhormo desona sunode sunode mui ikkunu margo phol lab gocchong. Sur gorana jinissan gegai bondo oi jeyegoi, gal mada jinissan bondo oi jeyegoi, chugli baji gorana bondo oi jeyegoi ar ikkunu. Jehetu tui 100 tengar doj mui 50 tengar anongoi, ecche 100 tengar puro anyong, haron mui sur no gorong ar. Galo madon no madong ar, ei je no gorong ar, ei senotte double phul ecche." Somapati tare punishment no de, aro huji oide, "Sadhu, sadhu, sadhu, oi. Se daily 50 tenga heye goi de, hintu mui do no morong do, embar rani." Bulon je sigar gorendi Buddho hodagan, ba, aro sroddha jakke Buddhor idu. Buddho dhormoan bujile edokke poriborton onde nahi manuj. More no oye bade edokko dasiye 50 sorno mudra, 50 sonar daram tenga daily sur guri parede manuccho ecche je bekkan ogoli hologi. Uma, ettoman poriborton de na Buddho dhormoan bujile poranor murotto. Ei, thik siyan. Jara gecche gecche guri Buddhore poranor murottun sroddha loi docchon. Mod no hede, hara no hode, ganja no hode, sanda no hotte, sur no hotte goi, edok hoyo no pore, mot pena ude song igunore. gai gai bondo oi jai de. Sokke hi oi munucchoro? Oi norogot jeinei je jo dukko bhog goronagoi, jonmo jonmantor opayot bhog goronagoi, sari opayot ini. Sei norogo jontrona, predo, osuro jontrona, tirjogo jontrona, se dorano bondo oi jai oi tara. Eto ekkan porisuddhi se. Ei thik siyan dhormoganore eto sroddha gorana, guru thaguror proti eto ekkan bhokti bhab thana, sil somadhi, Buddho dhormo songhor proti emon ekkan sroddha thana, gai gai pabo hamani guribar mone no obode. Jara dhormo palan, goyem dekki, am dekki, o igun do poror ammun, harot mor noi. Siyen loi buji jeyegoi de. Jara dhormo no palan, goyem dele puduj, am dele puduj, hattol dele puduj, anaj pagana dele puduj, sagol ekko sine sanye pele puduj, helakkoi picnicot, huro ekko pele hurut guri bore berai nilek jola bidire helakkoi. Dhormo no pale munuccho. Dhormogan bujile gai gai. Joto kichu manuj deng paji goron, sroddha nei di, dhormogan no bujonde iguni. Jogaro parana puribo igunore dhormogan bujile. Gai gai bondo oi jai de, dhormogan singiri palon gorana. Buddho Samma Sambuddhor proti gobir sroddha. Guru thaguro hoda mana pore de. Mon no hokkele no hoi memmun. Hara no hokkele no hoi mar. Lenga mada deng paji no guri hokkele no guri mar. Ei munucchorun, ei jinghani do suk obak, bap ma hoda, guru thaguro hoda sunile, moranar pore jonmo jonmantoro suk obo, ek somoy porom suk nirban lab obo. Ei Kosambittun dibe golpo hoi dilunge ecche, o. Ek olode bhanteun hocche bajeyon, hocche bajele, ojabin ole, mourami ole, guru thaguro hoda no sunile, ingse bana bana ei se pulu pala ham boi tele, Buddho yo gom no paide sigunore magana na, somoy nosto, igun do. Senotte sedokke ham no gorana. Ma bap sroddha gorana, buro buri, guru thagur, borjon sujjon sroddha gorana. Nole noi. Seni oboddo gele. Babare ecche gure garai toyon. Edi ebongot hamot jangotte. SSB colony ei ai firi jeyegoi, hudu jeye don ole oi aam baganot. Iye, pan baganot ole, seni ole no obo na. Te do mone gorette, "Wah, mo bobo edi ebongot dalai di jeyede, ai, bappo huji oye." Te adonotte, "Oh, babare ecche dong doka." Tui doka no doj, ba je hono ekkan sur gurinei, deng gurinei, iskulot bang gurinei, koto kiju bhulo bhala ham gurinei, te mone gorede baba hobor no pai ecche, ba smart mone gore no. Nijor soba salo morono gatto bile nije urona hoide senore. Senyan no urana. Bekkunor mongol ok, Modhu Purnima bekkune hobor peba barodoni. Modhu Purnima hitte, bandoro modhu dan gocche de, ei hocche bajeyon de manuchun, Buddho sigunore pele jeye goi de. Te aro ekkan hi lesson pedi ami? Dhormogan palile gai gai sari upai bondo oi jabo, oi de gai gai sroddha jabo de, iye guribar, bojong ham guribar mone no obo. Aro ekkan hi? Bojong manuj mot heye, hara oye, deng baji guriye manuccho loge no thenei, borong gom somajje no pele gai oleyo thana goi, tuiyo iye ham no gorana. Ei se jinissani hobor pelong. Hoto kisu ecche information ami hobor pelong, seni hobor peba goi tumi. Gome gurinei buddhi jole hobor pana dorkar na. Te bekkunor mongol ok, bekkunor suk ok, bek poran bolar mongol ok, ecche anapana bhabonayo gocche ami. Bhogoban Buddhor sikkean aro bej somadhi progga, ei dhoronor ekka oleyo do hakkonotte ole monanore ami olor guri thoye. Iyani guri anapana bhabona gorana, gorot somoi pele, durot somoi pele, iye guri pele, monanore ekkan jagat thobatte. Ama monan do heyegane hissu no oleyo hudu hudu bonger dong ole, hojo suri bonger, tegador bonger, lungle bonger, mot halloi, hara holloi, hare hi hor dong ole, hena bane, hodo hissu gore sitto boi. Hintu nijechanore dokke sebe, sot hissu nei, hutteriyo nei, ingseyo nei, pijumo nei, gaga sittobo 1 minute ugure 2 minute, 2 minute ugure 3 minute. Porisuddho jaide anapana bhabona guri pade jokke jokke somoi pai. Dhormoganor proti sroddha guri da, Buddho idu hobor peda, hobor pebar ekkan seretta setta thana dorkar te, tena pottan clear odo. Attengani gom dine hi obo, Homolanogor indi jande siyen hobor no pele, en mukke jodi ada dulli, no lungibo goi jara jinganibo. Ei dhormogan hobor pele mukti pottanot atte aro jut oide. Bek poran bolar suk ok, subo Modhu Purnimat. O jara jara aro dan dokkine padeyon Modhu Purnimat, ei nobarot onek dayok pottan bojong hinette. Tenga poije padeyon, modhu padeyon, bajar hinibatte tenga padeyon, ba derino aro 2000 tenga aro padeyon de. O, igun bile Modhu Purnimatte dan dokkine iye guribatte anye gurinei. Hoto manuj dan dokkine sroddha goron idu. Bekkun sugi odok, dhormoanor joy ok. Bek poran bolar mongol ok. Ei kamonagan gurinei mo hodagan, dhormo hodagan ibot dujei dilung.